Батшаның ақыллы ҡатыны. Әкиәт. Борон-борон заманда ер йөҙөндә уҫаллыҡ, яманлыҡ булмаған саҡта йәшәгән ти бер йәп-йәш батша. Батша шул тиклем аҡыллы, уңған булған. Көн һайын ҡояш сығыу менән тороп, үҙенең батшалығын йөрөп сыҡҡан. Осраған һәр бер кеше менән сәләм бирешеп һөйләшкән, кәңәш биргән, ярҙам иткән. Батша үҙенең халҡын бик яратҡан. Был батшалыҡта бер генә лә ярлы, бер генә лә хәйерсе булмаған. Барыһын да ашатҡандар, хәлдәренән килгәнсе эшләткәндәр. Хатта батшаның үҙе лә бер аҙ ваҡыт ер һөрөп килә торған булған һәм бик күп эште үҙ ҡулдары менән эшләй белгән. Халыҡ та үҙҙәренең батшаларын йәш булыуына ҡарамаҫтан, уңған, эш һөйгәне һәм бик аҡыллы булғаны өсөн яратҡан һәм төрлө хөрмәт күрһәткән. Бына батша бер аҙ олоғая төшкән, ләкин янында һөйөклө, матур, аҡыллы ҡатыны булмаған. Үҙенең батшалығында ҡыҙҙар күп булған, оҡшағанын эҙләп, яңғыҙы бер аҙ йәшәгән, ти. Бер ваҡыт батша яланда ер һөрөп йөрөп арығас, һарайына ҡайтырға әҙерләнгән. Атын туғарған, һабанын ерҙән таҙартып ҡуйған да, ҡараһа, үҙе менеп килгән аты юҡ. Үлән ашай-ашай алыҫ китеп барған, ти. Батша һабан һөрөп арыған атына атланып ҡайтып килгәндә, йылғала кер йыуған бер матур ҡыҙҙы күреп ҡалған, ти. Матурлығын матур ҙа, аҡыллы микән һуң, тигән уй менән ҡыҙ янына килеп туҡтаған да, атын ағасҡа бәйләп сәләм биргән. Ҡыҙ ҙа йылмайып сәләм биреп, батшаның атын ағастан сисеп, йылғала һыу эсергән, шунан һуң үлән ашарға ебәргән. Батша был ҡыҙға аптырап ҡарап, былай тип һораған: «Ни өсөн һин, мин батша була тороп, мине ашатып эсермәй, минең атымды эсерҙең, ашарға ебәрҙең? Һеҙҙең һөйөклө батшағыҙ мин бит», — тигән. Ҡыҙ батшаға йылмайып: «Эйе, беҙҙең һөйөклө батшабыҙ һеҙ. Һеҙҙең ҡулығыҙ, телегеҙ бар, һыуҙы үҙегеҙ алып эсә алаһығыҙ, тел менән һеҙгә нимә кәрәклеген һорай алаһығыҙ. Ә ул ат кешенән 100 тапҡыр көслө булһа ла, кеше бәйләгән епте сисә алмай, үҙ-үҙенә һыу алып эсә алмай, ашай алмай. Һөйөклө батшам, һеҙҙең атығыҙ бик ныҡ арыған, һыуһаған, һеҙ оҙаҡ итеп эшләткәнһегеҙ. Шуның өсөн иң тәүҙә мин атығыҙҙы эсереп ашарға ебәрҙем. Атығыҙ әҙерәк ял итһен, ашаһын, ә һеҙ минең өйөмә инеп, тамаҡ ялғап алығыҙ», — тигән. Батшаға был ҡыҙҙың һүҙҙәре бик оҡшаған. Шунан һуң ҡыҙға эйәреп өйгә ингән. Өйө бәләкәй генә булһа ла, бик матур йыйыштырылған, тәҙрә төбөндә төрлө гөлдәр үҫеп ултыра, ти. Батшаның ҡулдарын йыуҙырып, урындыҡҡа ултыртҡан да, ашъяулыҡ йәйеп ашарға килтергән. Ҡыҙҙың ашы бик оҡшаған, танауҙы иркәләп ҡытыҡлаған, әллә ниндәй тәмле еҫтәр сыҡҡан был аштан. Батша түҙә алмай: «Был ашты нимәнән бешерҙең?» — тип һораған. Ә ҡыҙ тағы ла матур тип йылмайған да: «Һыуға ерҙең һутын өҫтәнем, тауыҡтың ҡанатын тыҡтым, һыйырҙың ҡойроғо менән бутаным», — тигән. Батша тигән дә, бер ни ҙә аңламаған. Ашап, туйып, бер аҙ ял иткәс, атына атланып, үҙенең һарайына ҡайтып киткән. Ҡыҙҙың әйткән һүҙҙәрен юл буйына уйлап барған, ләкин аңлай алмаған. Ҡайтып етеп, һөт инәһен саҡырып алған да, ҡыҙҙың әйткән һүҙҙәрен аңлатып бир, тип һораған. Ә һөт инәһе былай тип аңлатҡан: «Һыуға ерҙең һутын өҫтәү, ул төрлө еҫле ашамлыҡ үләндәр, тауыҡ ҡанаты, күкәй, һыйыр ҡойроғо, һөт, ҡаймаҡ һалған, һиңә шул ашты ашатҡан. Мин ул ҡыҙҙы аҡыллылыр тип уйлайым. Һин уның янына тағы ла бар, үҙеңә ҡунаҡҡа саҡыр», — тип кәңәш биргән. Батша был ҡыҙ тураһында көн-төн уйлаған, башҡа түҙеп тора алмай, атҡа атланып ҡыҙҙың өйөнә килгән. Ҡыҙ ҙа батшаны күреп бик шатланған. Оҙаҡ итеп һөйләшеп ултырғандар. Шунан һуң батша: «Мин һиндә ҡунаҡта булдым, иртәгә һин миңә ҡунаҡҡа кил»,
дип саҡырып, һарайына шатланып ҡайтып киткән. Ә ниңә шатланғанын хатта үҙе лә белмәгән. Икенсе көндө батша ҡыҙ артынан ат арба ебәргән. Килеп еткәс, сығып ҡаршы алған. Һарайына алып инеп, һарайын, баҡсаһын күрһәткән. Шунан һуң шул баҡсала сәскәләр араһында өҫтәл әҙерләп ашап алғандар. Ҡыҙға өйөнә ҡайтырға ваҡыт еткәс, батша һарайынан оҙатып сыҡҡан. Батша ҡыҙҙы икенсе көнгә тағы ла ҡунаҡҡа саҡырған. Күстәнәс итеп, миңә ошо донъялағы халыҡҡа иң кәрәкле 3 нәмә алып кил, тип әйтеп оҙатып ҡалған. Үҙенең бик ауыр һорау биреүенә шатланған. Әгәр ошо һорауыма ла яуап бирһә, иртәгә үк өйләнәм, тип уйлап ҡуйған. Ә батша ҡыҙ ҡайтып киткәс тә үҙенең вәзирҙәрен, һаҡсыларын бергә йыйған да былай тигән икән: «Иртәгә бер ҡыҙ миңә ҡунаҡҡа килә. Мин уға бик ауыр һорау бирҙем. Миңә ошо донъялағы барлыҡ кешеләргә иң кәрәк 3 нәмә алып килергә ҡушты. Әгәр шуны алып килһә, мин шул ҡыҙға иртәгә үк өйләнәм. Ул ҡыҙ килеп етеү менән, һеҙ ҙә килегеҙ», тигән. Ә үҙе эстән генә: «Кешегә был донъяла нимә кәрәк икәнен иртәгә беләм инде», тип уйлап ҡуйған. Тағы кис булған, таң атҡан. Батша урында түҙеп ултыра алмаған. Ялсыларына ҡыҙҙы тағы ла ҡунаҡҡа алып килергә ҡушҡан. Ялсыһы тағы ла ат егеп, ҡыҙ артынан киткән. Ҡыҙ көтөп тора икән. Ҡыҙ үҙе менән бер тоҡсай алған да, атта батша һарайына табан елдереп килеп еткән. Матур итеп кейенгән. Батшаны күреү менән йылмайған да, арбанан төшөп һарайға ингән. Ә һарай эсендә батшаның вәзирҙәре, һаҡсылары, ялсылары барыһы ла көтөп торалар, ти. Батша ҡыҙҙы етәкләп килтереп, урындыҡҡа ултыртҡан да: «Йә, миңә күстәнәс килтерҙеңме?» тип һораған. Ҡыҙ йылмайып, былай тип әйткән: «Һөйөклө батшам, һеҙгә 3 түгел, 4 нәмә кәрәк. Иң беренсе һауа, уны һиңә бер кем дә килтереп бирә алмай, алып китә алмай. Һауаһыҙ кеше ҡояш сығып, бер аҙым күтәрелгәнсе лә йәшәй алмай, үлә. Ә икенсе кәрәк нәмә — йоҡо», тип батшаға бәләкәй генә мендәр биргән. Өсөнсөһө һыу тип, бер һүмес һыу биргән. Дүртенсеһе аш тип, бер киҫәк икмәк биргән. Батша 3 нәмәне ҡулында тотҡан килеш ҡыуанысынан ҡысҡырып көлгән. Үҙенең шуны ла белмәгәненә аптыраған. Шунан һуң ошондағы торған вәзирҙәренә ҡыҙға өйләнергә теләгәнен әйткән. Вәзирҙәре лә бик шатланғандар. Шунда уҡ күп итеп аш бешереп, халыҡты һыйлап, 3 көн туй үткәргәндәр. Шулай батша үҙенең аҡыллы ҡатыны менән татыулыҡта йәшәп киткәндәр. Көндәр үтеп, 1 йыл тулғас, батша ҡатынына: «Мин батшалығымды ҡарап киләм, ә һин мин ҡайтыуға донъялағы иң тәмле ашты бешереп ҡуй», тигән дә сығып киткән. Ҡатын һыйыр теленән тәмле итеп аш бешереп, матур һауытҡа һалып, батшаның ҡайтыуына әҙерләп тә ҡуйған. Батша ҡайтҡас: «Йә, донъялағы иң тәмле ашты бешерҙеңме?» тип һораған. Ҡатын батшаны урындыҡҡа ултыртҡан, алдына ашъяулыҡ йәйеп, телдән бешергән ашты килтергән. Батша асыҡҡан булғас, аш бик оҡшаған. Маҡтап-маҡтап ашап ҡуйған да, ысынлап та, иң тәмле аш, тип әйткән. Шунан тағы ла бер нисә көн үткән. Батшаға үҙенең эше менән китергә кәрәк булған. Тағы ла ҡатынына был юлы иң тәмһеҙ ашты бешерергә ҡушҡан. Аҡыллы ҡатын тағы ла һыйыр теленән тәмле итеп аш бешереп әҙерләп ҡуйған. Кис еткәс, батша асығып ҡайтып ингән дә ҡатынынан: «Йә, иң тәмһеҙ ашты бешерҙеңме?» тип һораған. Ҡатыны тағы ла батшаны урындыҡҡа ултыртып, алдына ашъяулыҡ йәйгән дә, тағы ла шул уҡ тәмле итеп әҙерләнгән ашты килтереп ултыртҡан. Батша аптырауынан шаҡ ҡатҡан, ашап ҡараған. Шунан һуң аҡыллы ҡатынынан: «Ниңә һин иң тәмле һәм тәмһеҙ аш итеп тел бешерҙең?» тип һораған. Ҡатыны батшаға ҡарап йылмайғанда: «Һөйөклөм, тел менән кешене шатландырып та, ҡайғыға ла һалып була. Шуның өсөн
Донъяла иң тәмлеһе лә, иң тәмһеҙе лә тел, тигән. Батша тәмле итеп бешерелгән ашты ашап, башҡа бер һүҙ ҙә әйтмәй генә үҙенең эш бүлмәһенә инеп ултырған. Үҙенең аҡыллы ҡатынынан ҡурҡа башлаған. Был аҡыллы ҡатын минең батшалығымды тартып алыр ҙа үҙе батша булыр, тип ҡурҡҡан. Шулай итеп, ҡурҡып бер нисә көн үткән. Батшаның башына тиҙ арала был аҡыллы ҡатынымдан ҡотолайым да иң аҡылһыҙ ҡатынға өйләнәйем, тигән уй килгән. Шул уй менән батша ҡатыны янына килгәндә: «Мин һине айырып ебәрәм, үҙемә икенсе ҡатын алам, ә һин минең батшалығымдағы үҙеңә иң кәрәкле нәмәне ал да иртәгә иртән үк кит», тигән. Аҡыллы ҡатын бер ҙә ҡайғырмаған, киреһенсә, йылмайып батшаға өндәшкән: «Һөйөклө батшам, беҙ бергә бик матур итеп күп йылдар йәшәнек. Хатта иң яуыз кешенең дә үлер алдынан иң һуңғы теләген үтәйҙәр. Һин дә минең иң һуңғы теләгемде үтә. Мин иртәнсәк үк сығып китермен», тип әйткән. Батша риза булған. Ә аҡыллы ҡатын: «Бөгөн һуңғы тапҡыр икәүләшеп ултырып, киске аш ашайыҡ», тип үтенгән. Батша ҡатынының һүҙҙәренә шатланып киткән. Ҡатын ваҡытын бушҡа үткәрмәгән. Үҙ ҡулдары менән бик тәмле итеп аш бешергән. Батшаның иң яратҡан шараптарын килтереп, бик ныҡ иҫертә торған үлән һутын ҡушып һалған. Барлыҡ ялсыларын да өйҙәренә ҡайтарып ебәргән. Батша менән икәү генә булырға теләгән. Кис етеү менән ҡатыны уны һыйлаған. Батша күп итеп ашап, ашауҙан да бигерәк, күп итеп шарап эсеп, иҫереп йоҡлап киткән. Ҡатын тиҙ генә ашъяулыҡты алған, сығып бер иҫке генә арбаға ат еккән, арбаға мендәр, юрған, түшәк сығарып һалған, бурһыҡ тиреһе менән һыу алған, уҡ, ян, ҡармаҡ алған, аш бешерергә бәләкәй ҡаҙан һәм 3 таған алған, арбаның артына буш тимер сәйнүк аҫып ҡуйған. Шунан һуң батшаны йоҡлаған килеш күтәреп сығарып, арбаға һалған да, ҡулына дилбегә, сыбыртҡы алып, ҡаланан сығып күҙ күргән яҡҡа киткән. Төн үтеп, ҡояш сыҡҡан. Батша арбаның һелкенгәненә түҙә алмайынса, башы ауыртып уянып китһә, арбала ятып китеп бара, ти. Батша бер ни ҙә аңламаған. Башы ныҡ итеп ауыртҡан. Арба һелкенгән. Арбаның артына тағылған буш тимер сәйнүк бер туҡтауһыҙ зыңғырлаған. Етмәһә, битенә генә ҡояш төшөп, себендәр ултырған булған. Ҡулдарын күтәреп, битенән себенде ҡыуған да, барлыҡ көсөн йыйып, тороп ултырған. Тирә-яҡта ағастар, алыҫта йылға күренгән. Серәкәйҙән тешләнгән ҡулдары, бите ҡысыған. Өҫтөнә ҡарап, әллә мин батша түгел инде, тип уйлаған. Өҫтөндә лә ябай ғына кейем, арбала бер ябай кейемле ҡатын дилбегә, сыбыртҡы тотоп, ат ҡыуып бара, ти. Батша түҙеп бара алмаған. «Һин кем? Мин кем? Мине ҡайҙа алып китеп бараһың?» тип ҡысҡырған. Ҡатыны артҡа әйләнеп иренә ҡарап йылмайған да, арбанан төшөп, сәйнүккә һыу ҡойоп, сәйнүк менән ауыҙына һыу ҡойған, битен йыуған, ә үҙе бер туҡтауһыҙ уны йыуатҡан. Батша ҡатынын танып ҡалған да, шунда уҡ иҫенә килгән. Тик бер нәмә лә аңламаған. Күп эсеүҙән башы ныҡ ауыртҡан, һүҙ әйтергә теле әйләнмәгән. Батша тороп, ҡатынының ҡулынан дилбегәне алған, атты туҡтатып, ҡатынына бик ҡаты итеп: «Мин һиңә кисә үк минән айырылып китергә ҡуштым. Ниңә китмәнең?» тип һораған. Ҡатыны бер ҙә асыуланмаған. Дилбегәне ҡабат ҡулына алған да, батшаға: «Һөйөклөм, мин китеп барам бит», тигән. «Ә мине ҡайҙа алып бараһың?» тип хәле бөтөп ҡабат арбаға ятҡан батша. Ҡатыны йылмайып: «Һөйөклөм, һин миңә батшалығымдан үҙеңә нимә кәрәк, шуны ал да кит тип әйттең. Ә миңә һинән башҡа бер ни ҙә кәрәкмәй. Тик һине күтәреп алып китергә көсөм етмәгәс, иҫке арбаға ҡарт атты ектем, иҫке сәйнүк алдым, һауыт-һаба алманым. Һин ағастан эшләп бирерһең тип уйлайым. Хәҙер һин батша түгел, минең кәрәкле затым.
Шуға батша кейемеңде систереп, ябай кейем кейдердем, дип әйткән. Батша инде күҙҙәрен йомған, әйтерлек башына бер һүҙ ҙә килмәгән. Шулай итеп, телһеҙ күпмелер ятҡан, башын тотоп тороп ултырған, тәүҙә асыуланған, шунан һуң ҡатынының был эше бик тә оҡшаған, түше менән шыуып килеп, ҡатынының алдына башын һалған, шунан һуң шатлығынан: «Һөйөклөм, әйҙә ҡабат ҡайтайыҡ, һине һис кенә лә үҙемдең янымдан ебәргем килмәй. Тик мин, һинең шулай аҡыллы булыуыңдан ҡурҡып, минең батшалығымды алып ҡуйырһың тип ҡурҡтым. Шуға ғына һине айырып ебәрергә, үҙем иң аҡылһыҙ ҡатынға өйләнергә уйланым. Мине ғәфү ит, әйҙә ҡабат ҡайтып бергә йәшәйек», тип ялынған батша. Ҡатыны батшаның башынан һыйпаған: «Һин аҡылдан ҡурҡма, аҡылһыҙлыҡтан ҡурҡ», тип йыуатҡан. Атын кире бороп, батша һарайына ҡайтып киткәндәр. Улар шулай матур, оҙаҡ бергә йәшәгәндәр. Улдары, ҡыҙҙары тыуған. Бик бәхетле атай, әсәй, һөйөклө батша булып, унан һуң улдарын батша итеп, шатлыҡ-ҡыуаныста йәшәй биргәндәр. Башҡа бер ваҡытта ла айырылышмағандар, ти.